Selâm aleyküm, meraba, sayğılı arqadaşlar! ATR telekanalınıñ yayınında Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 20-25 daqqa içersinde bugünki ve soñki Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen haberler üzerinde muzakerelerimizni devam etecekmiz. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim etecektir, 0 73 419 41 58. Viber vastası ile, sayğılı arqadaşlar, bizim studiyamızğa telefon açmağa imkânıñız bar ya da Skype adresini qullana bilesiñiz, atr.tv bizim adresimiz. Buyurıñız, telefon açıñız. Biz ile canlı bağğa qoşulıñız, sayğılı dostlar. Men ise bizim musafirimizni taqdim etmege isteyim, amma, ğaliba, daa onen bağnı biz bağlanıp olamadıq. Şimdi daa bir kere bizim rejissörlarımız onen bağlanmağa tırışacaqtır. Men ise sizlerge öyle olsa böyle bir küçük anons bereyim, angi bir meseleler üzerinde laf etecekmiz ve Elbette ki, bugün noyabrniñ 23-i, 2020 senesi ve beş yıl evelsi, aynı bu kün, sayğı, bu künleri, sayğılı arqadaşlar, siziñ de malüm olğanı kibi, Qırımnıñ energetik qamaçavı başlanğan edi ve kerçekleştirildi, dep aytmağa mümkün. Qırım işğal etilgeninden soñra, yani 2014 senesinden, sayğılı arqadaşlar, bir yıl devamında Bu yöñelişte Ukraina ükümeti tarafından, ne yazıq ki, mına ale daa işğal etilgen territoriyanen alış-veriş işleri devam ete edi. Amma, işte, qırımtatarlarnıñ liderleri, hususan Mustafa Cemilev, Refat Çubarov ve Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ vitse-prezidenti Lenur İslâmovnıñ teşebbüsinen Qırım qamaçavı ilân etilgen edi sentâbr ayında. Eñ başta, mına siziñ de malümatlarıñızğa köre, siz de o vaqıtları taqip ete ediñiz bu vaziyetni, men hususan anda er kün buluna edim ve işte 20 sentâbr künü başlanğan bu qamaçav başta böyle sadece mahsulat qamaçavından başlağan edi, yani işğal etilgen Qırımda, Qırımğa Ukraina qıtasından iç bir mahsulatlarnıñ kirsetilüvi yasaq oldı, anda böyle nazariy noqtalar quruldı sentâbrniñ yigirmisinde ve o künden başlap çeşit türlü göñülliler bu, demek, aktsiyağa, bu tedbirge qoşuldılar, hususan qırımtatarlar, bilmeyim, Ukraina şarqında iştirak etken göñülli askerler. Soñra çeşit türlü volontörlar, çeşit batalyonlarnıñ temsilcileri olsun Aydar, olsun Pravıy sektor, olsun Azov ve ilâhre, bunen beraberlikte işte insanlar, adiy olğan insanlar bu aktsiyağa qoşuldılar ve demek eki aydan soñra, noyabrniñ yigirmilerinde Qırım Energetik blokadası endi başlanğan edi, belli olmağan insanlar tarafından bu müim LEP, liniya elektroperedaç, olar işte bozuldı, patlatıldı ve ilâhre, ve bu sebepten işte belli olmağanlarnıñ faaliyeti neticesinde Qırımğa böyle elektrik kesilgen edi. Bizle canlı bağda şimdi Eskender ağa Bariyev bar. Eskender ağa, selâm aleykum. Aleyküm selâm. Aqşam şarflarıñız hayırlı olsun. Cümlemizge, Eskender ağa, bugün Qırım energetik blokadasından beş yıl keçti. Mına beş yıldan soñra angi bir neticelerni, angi bir muvafaqiyetlerni qayd eter ediñiz? No, birinciden, ebet, bu ukrain taraftan kerek edi bir böyle bir sanktsiya olaraq bu blokada yapmaya kerek edi. Siz doğru söylediñiz, Bu blokada içün çoq aktivistler, faal iştirakçiler bu başladılar. Bu blokada başından bu produktovıy ya da yemekler ve bu ну, продуктовая, первично началась 20 сентября продуктовая и блокада, связанная со строительными различными материалами, потому что основная задача стояла прекратить контрабандную перевозку продуктов питания и строительных материалов непосредственно в Крым. Далее данная блокада переросла в том числе и в требования о прекращении подачи электроэнергии. То есть те процессы, которые происходили, это был один процесс. С другой стороны, мы говорим о позиции граждан Украины, о позиции, что поскольку оккупанты контролируют Крым, То, соответственно, они обязаны обеспечивать Крым полностью электроэнергией и водой, и продуктами питания, потому что в соответствии с 4 Женевской конвенцией они просто обязаны это делать. Yani bu Qırım qamaçavı, energetik qamaçav, mahsulatlar qamaçavı Rusiyeniñ iqtisadiyatına, yani ekonomikasına ve ilâhre çoqmı böyle yaman şekilde tesir etti? Biz onı bir de bir şekilde is ettikmi sizce? Ebet, ebet, çünki olar başladılar yañı bu elektro, elektrik köpüri yapmağa, çünki olar Krasnodar taraftan başladılar bu köprü yapmağa. Soñra olar eki elektrostantsiyalarnı quruldılar ve bu elektrostantsiyağa em çoq küç ketti, em çoq para ketti. Onıñ içün olar bu elektrik Qırımğa vermek içün pek çoq tırıştılar. Başından aqlında bar, olar çoq bu avtonomный elektrostantsiya qoyğan ediler, çünki çoq petrol ketti. Onıñ içün men tüşünem, iqtisadiyat taraftan, ebet, bu Rusiyağa qıyınca oldı ve men bilesem, olarnıñ iqtisatqa bu çoq basıldı. Eskender ağa, nasıl tüşünesiñiz, neden sebep bugün Ukraina devletinde Ukraina ükümeti alması lâzim olğan müim qararlar Ukraina vatandaşları, faaller, aktivler tarafından yapıla? Misal olaraq, blokadanı alsaq, qırımtatarlarnıñ lideri faallernen beraberlikte, soñra Qırımda Ukraina prezidenti temsilciliginiñ çalışması içün anda bir Popova bar edi, soñra faaller keldi, bunı işte böyle faalleştirdi ve bunen beraberlikte şimdi Qırım temsilciliginiñ nasıl semereli şekilde çalışqanını köremiz. Çeşit türlü işte Ukrainanıñ böyle seslendirgen teşebbüsleri olsa, misal olaraq Ştaynmayer formulası, bilmeyim, Minskte konsultativnıy sovet ve ilâhre, vatandaşlar çıqa, qarşı çıqa, soñra bu qararlar yene de lâğu etile ya da keri çekile. Ne içün böyle oldı ki, bugün Ukraina ükümetinde ükümet içün, yani onıñ menfaatı içün alınğan müim qararlar faal insanlar tarafından yapıla, ükümet temsilcileri tarafından degil? No, bilesiz ki, ebet, Ukraina bu mustaqillik alğan soñda, soñra Ukrainağa çoq siyaset taraftan ruslarnıñ basqı ettiler ve Ukraina akimiyette çoq rus tarafdarları içinde olğan ediler. Soñki biz başqa mesele köremiz: Ukrainada, ebet, çoq çoq basqı oligarhlar eteler. Ebet, olarnıñ biznes em Qırımda bar. Onıñ içün bu künlerge devam ete bu serbest iqtisadiyat zonası. Qırım bu qanunnı da kimse yasaq etmedi. Bu qanun devam ete. Çünki, ebet, Qırımda çoq çoq fabrikalar çalışalar, bu oligarhlarnen bağlı fabrikalar. Onıñ içün men bilesem, ebet, Ukrainada böyle siyaseti devam ete. Onıñ içün bütün işlerinde ne qadar aktiv olsa da cemaat taraftan, faal iştirakçiler taraftan, soñra bu basqı etmege mümkün olur. Soñra biz köremiz, eger öyle şey yapsaq, soñra bu siyasetçiler de olar cemaatqa baqıp, çünki Ukrainada çoq akimiyetler bileler, eger cemaatqa qarşı çıqsañ, soñ Yanukoviç kibi problem olacaq. Onıñ içün cemaatnen, olarnıñ fikirinen tüşünmek kerek, olarnen çalışmaq kerek ve olar biraz qorqqan soñ, bu cemaat taraftan basqı soñ olar vesiqalarnı qabul etmeyler. Böyle şaraitler içerisinde, demek, bizim meselelerimizniñ çezilüv usullarını nasıl köresiñiz? Yani bizim qanun leyhalarımıznıñ işke kirsetilmesi, qabul etilmesi meselesini nasıl köresiñiz? Bu qırımtatar mesele aqqında. Nu, meselâ, bu tamır halq qanunı ve Üç qanun leyhasını alacaq olsaq. Ebet, ebet. Baqıñız, men Yani bu şaraitler, mına siziñ aytıp keçkeniñiz şaraitler, şartlar içerisinde imkânı barmı aslında? Ebet, imkânı bar. Amma men belesem, bu adım-adım etmek kerek, çünki, baqıñız, Poroşenko zamanında bu bu leyhalarnı qabul etmediler. Ebet, prezident Poroşenko em qırımtatarlar aqqında çoq büyük seviyede em Kongress, Amerikan Birleşken Ştatlarnıñ da söylegen edi, men qırımtatarım. Amma biz köremiz, bu leyhanı qabul etmediler. Şunıñ içün biraz siyaseti deñiştirdiler. Ebet, Zelenskıy qırımtatar meselesiniñ aqqında biz körüşüvlerde bizge söyley, ebet, biz çezemiz, ebet, biz bir grup yapacamız, ebet, biz tüşünemiz bu mesele aqqında. Amma men tüşünem, olar qırımtatar milliy cumhuriyetiniñ biraz muhtar milliy cumhuriyetiniñ biraz qorqalar etmege ve anayasada deñiştirmege qorqalar yapmağa. Aman, men belesem, şınçıq yavaş-yavaş Ukrainanıñ cemaat, obşestvo, cemaat, cemaatı azır olalar bu meselege. Amma, men belesem, adım-adım etmege kerek. Başından tamır halq qanunı qabul etmege kerek. Ebet, bu qanunnı qabul etmege daa bu yengilce, çünki bir taraftan Ukrain Ukraina Yuqarı Şuranı qarar qararnı baqanda Ukrainada tamır halq bar. Amma bu tamır halq aqqında qanun yoq. Onıñ içün bu taraftan daa basmaya kerek bizlerge ve men belesem, bizde eñ yaqın ve eñ yardımcı bu Batı, Avropa ve Amerika etmege mümkün. Çünki olar bizim aqqında çoq halqara meydanlarda qırımtatar aqqında çoq şey, mesele kötereler. Onıñ içün men belesem, onıñ içün men belesem, şimdi bizge üç qanunlar aqqında degil, ebet, üç qanun aqqında laf etmege kerek, amma birinciden bizlerge bu tamır halq qanun aqqında yüksek seviyege kötermege kerek ve aytmaq kerek, tez-tez qabul etmek. Keçen afta, keçen afta böyle davalı bir şey oldı, siz de biledirsiñiz, ATR telekanalınıñ studiyasında, demek, Kunitsın bar edi ve onıñ aytqanlarını, mence, mıtlaqa siz diñlegendirsiñiz ya da eşitkendirsiñiz bu Qırım muhtariyeti meselesinde. Siziñ tüşün, zaten oña qarşı bizim iç bir illüziyalarımız yoqtır ve yoq edi, siz de menden bunı daa yahşı bilesiñiz, faqat kene de siziñ tüşünceñizge köre bu onıñ şahsiy fikiri edimi ya da bu prezident ofisinde ve şahsen prezidentniñ fikirleri aynen böyle? Nu, birinciden, men tüşünem, bu Kunitsın, o şimdi ofisniñ başınıñ yardımcısı ola, aman veteranlarnıñ aqqında. Ebet. Aman, başqa taraftan, ebet, eger biz tarihke, yañı tarihke baqqanda, biz köremiz, ebet, Kunitsın o bizlernen ve bizim milliy areketimiznen er, er zaman oynağan edi. Er zaman cemaat aqqında selâm aleyküm söylegen soñ, biz epimiz söyledik edik, o, maşallah, qırımtatarlarğa selâm aleyküm ayta ve ilâhre. Amma o özü Qırımnıñ milliy muhtar, qırımtatar milliy muhtar cumhuriyetini körmey. Onıñ içün men belesem, ve onıñ işi da edi bu mesele taraftan. Çünki biz köremiz, o tek topraq mesele qırımtatarlarnı çezmedi, o zamanda bu Qırımıñ akimiyetiniñ başı olğanda ve çoq bu taraftan problemlar edi ve olar bu bir spetsifik ya da, ну, скажем так, они часто пытаются использовать фразу, что «а как отреагирует население Крыма других национальностей?», а там более 85%. Я хочу ответить на этот тезис, что. Men rus tilinde aytam bu şey. Я хочу ответить на этот тезис тем, что если мы дальше будем таким же образом подходить, а не думать о вопросах деоккупации, то на определенном этапе при активной политике Российской Федерации крымских татар будет и меньше 1%. И мы тогда никогда не будем, постоянно у нас будут находиться причины. Хотя в соответствии с международным правом, независимо от того, какой процент составляет коренное население или коренной народ, который проживает на этой земле, он имеет право на самоопределение. И как раз-таки автономная республика по национальному признаку — это есть форма обеспечения права коренного народа, коллективного права коренного народа и, соответственно, защита прав всех остальных граждан, проживающих на территории Крыма. Men mında böyle populâr olmağan bir teza qoşmağa isteyim. Zaten qalğan diger fayızlarnı biz Qırım işğali vaqtında kördik. Olar özüniñ ukrain pasaportlarını yaqıp, Rusiyeniñ kelgenine quvana ediler. Ebet, bugün belki de peşman olğandırlar, faqat o vaqıtları referendumğa barıp, sözde referendumğa barıp Rusiyeniñ kelmesine quvanğan insanlar aqqında ğaliba Kunitsin ayta. Meni şahsen bu mesele pek açuvlattı. Nasıl tüşünesiñiz, mına böyle insanlar prezident Zelenskiyniñ etrafında olğance ve ilâhre, bizim olsun tamır halqlar qanun leyhası bile qabul etilmesiniñ ihtimalı Zelenskiyniñ kadentsiyası vaqtında barmı? Men bilişim bar. Başından kerekmey tek Zelenskiyge aytmağa, çünki bu zakonodatelnıy initsiativa bar em Zelenskiy taraftan prezident olaraq, ekinciden milletvekillerin, deputatların taraftan ve üçünciden bu ükümet, ükümetten. Baqıñız, bizde üç milletvekillerimiz bar. Men belesem, aktiv informatsion ve advokatsion kampaniyası başlamaya kerek. Başından bütün fraktsiyalarnen ve bütün deputatlarnen çalışmaya kerek bir leyhanı aqqında, bu tamır halq aqqında. Mende bir informatsiya bar, şunca hükümette bu kultura ve sport ve informatsiya nazirliginde olar bu leyhağa qaytalar ve bu leyhanı baqmaya tırışalar. Böyle de informatsiya bar. Ve üçünciden, eger Zelenskiy nasıl etecek? Eger o körse, bu Yuqarı Şurasında bir areket bar olsa, o da iştirak etecek, o da aktiv iştirak etecek. Eger Rada içinde aktiv iştirak olmasa, aktiv areket olmasa, o da bir şey yapmaycaq, çünki onda başqa problemler çoq. Eger bu aktiv olmasa, bu bizim taraftan bir basqı olmasa, ve bizde, men söyledim, bizde bir dostlarımız bar, a bu Batı Avropa ve Batı Amerika ve Amerika, Kuzey Amerika, ve olar, olar taraftan qol tutma mümkün. Eger olar taraftan bir da в публичных выступлениях, насколько больше будет говориться о поддержке крымско-татарского народа как коренного народа, то, соответственно, это будут серьезные посылы для Украины. Ну и, конечно же, сегодня Украина больше налаживает взаимодействие с Турцией, и именно стратегическое партнерство. Здесь, конечно же, очень важна и позиция Турецкой Республики, которая может напоминать о том, что стратегическое партнерство возможно тогда, когда будут обеспечены права коренного народа. Nevbetteki meselege keçmege isteyim. Qırımda çoq laf etilecek. Endi malüm olğanına köre, ğaliba, endi Qırım sammitinde ve Qırım sammitinden soñ tizilecek bu Qırım platforması çerçivesinde şimdi faal areketler ve faal böyle işler alıp barıla bu yönelişte. Milliy Meclisimizniñ bu platformada faaliyeti neden ibaret olacaq? Şahsen siz, Eskender Bariyev olaraq, bu platformada angi bir rolni alacaqsız, nerde ve nasıl şekilde çalışmağa azırsız? Ebet, bu platforma aqqında biz evelden işitken edik, çünki, ebet, söylediler, Qırım platforması olmaq kerek. Amma bu praktik taraftan dış Ukraina dış nazirligi başladılar iş yapmağa, çünki olar konsultatsiyalar ya da subetler başladılar em bu büyükelçilernen, em bütün em siyasetçilernen. Em bizde Qırımtatar Milliy Meclis temsilcileri ve Ukrainanıñ naziri, tış naziri Kulebanen, Dmitriy Kulebanen biz körüşüv yaptıq. Bu körüşüvde biz söyledik, başından, ebet, biz qol tutamız, ebet, bu taraftan Milliy Meclis işğal başından çalışıy, ebet, bizde çoq есть наши предложения, есть наши наработки. Поэтому мы в данный момент, с одной стороны, приветствуем эту инициативу, с другой стороны, мы готовы присоединиться, и с третьей стороны, мы готовы дать свои в ближайшее время предложения. А также мы дали основные посылы на то, что в самой структуре, а сейчас разрабатывается концепция, есть определенные предложения по самой структуре, и мы озвучили эти предложения и в письменной форме в ближайшее время планируем представить эти предложения. Кроме того, я хочу обратить внимание на то, что в ближайшее время Меджлис планирует сделать заявление в том направлении, что Меджлис татарского народа, как я уже сказал, не только поддерживает, но и продолжает работу в этом направлении и готов всячески содействовать данной инициативе. И Меджлис татарского народа должен быть субъектом этих процессов и должен всегда присутствовать в отношении Крыма и в рамках платформы основной лозунг или основной посыл, что никаких вопросов о Крыме без крымских татар. И, соответственно, вот в этом плане Меджлис татарского народа должен принимать определенную субъектность и быть представлен на всех уровнях данной платформы. Понятно, что в рамках этой платформы нужно еще очень серьезно работать. Понятно, что это не должен быть один, там, допустим, саммит, который планируется в мае месяце. И, кстати, этот саммит планируется, опять же, будет связан, с одной стороны, и с 18 мая, это очередная годовщина депортации. Кроме того, мы сказали о том, что и годовщина дня рождения Сахарова, то есть здесь идет прямая связь. И поэтому мы еще предложили ряд других направлений. Это и экологические, и развитие стратегии именно на международном уровне, именно уровень гражданского взаимодействия, потому что без него не могут быть эффективными любые платформы. Añlaşıla ki, bu Qırım, añladım. Añlaşıla ki, bu Qırım platforması elbette ki Ukrainanıñ böyle diplomatik siyasiy özüniñ topraqlarınıñ azat etilüv instrumenti aletlerinden biri. Faqat bugün Dağlı Qarabağda yüz bergen adiselerge köz taşlar ekende, anda bizlerge şunı kösterdi ki, 27 yıl devam etken bu переговор, bu muzakere protsessleri effektiv ve semereli olmadı. Semereli olğan şey ise bayraktarlar oldı. Ne dersiz? Baqıñız, Qarabağ aqqında ebet bu tek 27 yıl devamında olar Azerbaycanlar oturmadılar. Olar çalışqan ediler. Birinci taraftan olar bu özün askerlerini ve arbiyni quvetleşip çalıştılar. Bu birinci taraftan. Ekinci taraftan olar bütün halqara meydanlarda Qarabağ aqqında sözge çıqqan ediler. Men özüm eşitken edim ve olar er zaman bu mesele kötergen ediler. Ekinci taraf, üçünci taraftan siz baqıñız, bu azatlıq yapmaq içün Azerbaycan arbiy askerler başladılar, amma kimse anda, ну, никто не вмешался в этот процесс, хотя были публичные заявления определенных политиков. Почему это было связано? Потому что есть решения, есть резолюции Генеральной Ассамблеи ООН, и Азербайджан действовал исключительно на территории Азербайджана, то есть освобождал азербайджанские земли. Bunı И в связи с этим здесь не работала и договор ОДКБ в поддержку Российской Федерации в Армении, и, соответственно, не работали любые другие какие-то механизмы, о которых пытались публично заявлять, в том числе и лидеры западных стран. Soñ bizge netice olaraq, mına bir daqqa, bizge netice olaraq nasıl bir ne çıqarmağa kerek mından? Но birinciden men bellesem bizlerge ilâhsız serbest ya da azatlıq etmek kerek bizim toprağımıznı, çünki bütün silâh işlerini bu. Bu gumanitar katastrofa, bu gumanitar problem. Çünki bizim halqımız yaşay ana ana toprağımızda, ana yurtumızda. Onıñ içün böyle platforma yapqanda biz daa daa bir quvetli basqı etmek içün bu diplomatik taraftan, siyaset taraftan ve iqtisadiyat taraftan Onıñ içün ne qadar, baqıñız, yaqın zamanlarda, o doquzıncı noyabr ayında, bu üçünci komitet Birleşken Milletlerde bu qabul etti bu rezolütsiya. Bir daqqamız bar. Baqıñız, birinci madde, birinci madde bu rezolütsiyada, o anda ne yazılmış? Anda er kezni çağırtuv yapalar, çağırtuv, a bu, bu quvetli Rusiyağa basmağa kerek, çünki Rusiye taraftan işğal etilgen Qırımnı. Onıñ içün, baqıñız, bu rezolütsiya, bu boş degil. Ebet, bu rekomendatsion, imeet rekomendatsionnıy harakter, no, poverte, vse eti protsessy, oni dayut vozmojnost, skajem, usilivat kak sanktsionnuyu politiku v otnoşenii Rossiyskoy Federatsii, tak i polnostyu budut obespeçivat pravovuyu storonu, skajem, daje v voyennom puti osvobojdeniya zanyatih territoriy. Teşekkürler, çoq sağ oluñız, Eskender ağa, bizle bağlanğanıñız içün. Qırımtatar Milliy Meclis azası Eskender Bariyev, Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Men ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem, faqat siz ATR telekanalı yayınından ayırılmañız. Beş daqqadan soñra sizlerni Zaman informatsion programması qarşılay. Meslekdeşim Reni Seytumerova sizlerni selâmlaycaq. Seyir etiñiz, körüşkence. Bizim millet kerekmey, bizim toprağımız kerek olarğa. Ana millet.